Аҟәа ақалақьи Краснодари аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵахьан 2012 шықәса рзы. Уажә Краснодарҟа ицаз аделегациа анапхгара азиуан Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Аԥснытәи аделегациа Краснодар ианыҟаз аамҭазы ақалақь аҿы иаадыртит Аԥсны аҭоурых атәы узырбо амузеи. Хықәкыс иамаз убри акәын аартра, убраҵәҟьа ҳаԥсуа ҭоурых, ҳаԥсуа қьабзқәа, ҳаԥсуа маҭәа, ҳбираҟ инаркны зегьы убраҵәҟьа ҳанаҟаз аҽны ҳаннеи инаркны зегьы ықәыргыланы иҟарҵеит, убраҵәҟьа ҳҭоурых, ҳашәҟәқәа, аԥсуаа ҳазус, убри зегьы убра иҭызҵаарц зҭаху, избарц зҭаху, иахьа уа зқьҩык неиуеит уи амузеи аҿы. Убри убраҵәҟьа иаартны, иара аԥхьа ақалақь ахада Краснодартәи Первышев Евгений Алексеи-иԥа ҳаизыҟазаашьақәа дрыхцәажәеит, даара пату ақәҵаны, ҳаҭыр ақәҵаны, уи ашьҭахь Беслан Ешбагьы уигьы ажәа ирҭан, уигь дықәгылан дцәажәеит. Аԥснытәи аделегациа Краснодар рыҟазаара иалагӡаны амуниципалтә еиҿкаара аҟны аусҭкылаҩцәа рыбжьара еиҿкааз аилацәажәара рхы аладырхәт. Беслан Ешба иҳәеит Аҟәеи Краснодари русеицура аҭоурых шдуу. Аилацәажәара иалахәыз Краснодар ақалақь анапхгара рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит, 2020 шықәса рзы ачымазараҿ шыҟазгьы, ақалақьқәа ҩба рекономикатә усеицура аҟаҵарбақәа ишрыгымхаз. Абизнес аганахьалагь даара ацәажәарақәа ҳаман, астолгьежьқәа ҳаман, еиуеиԥшым азауадқәа рҿы ҳаргеит дара, нас азҿлымҳара дуӡӡа арҭоит. Аԥсни ҳареи ҳақалақьқәа реизыҟазаашьа шыҟоу рдыруеит, ақалақьқәа рыдагь нас Аԥсынреи Краснодарски краи ҳәа изышьҭоу есымша аимадара бзиақәа ҳамоуп, афатә аганахьала, нас аҩнқәа андыргыло, аҩнқәа зладыргыло амаҭәахәқәа зегь уаантәиоуп ишааҳго, ибзианы ижәдыруеит. Нас еиуеиԥшым абизнесменцәа аҟан, азҿлымҳара дуӡӡа аадырԥшуеит, аара рҭахуп арахь даргьы. Краснодартәи ахатә усҭкылаҩцәеи Аҟәатәи аделегациа алахәылацәеи убасгьы иалацәажәеит Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы анаплакы маҷқәа раартра азҵаара. Атоматқәа еиуеиԥшым ахьаҭрыжьуаз азауад аҿы ҳахьаҟаз, убраҵәҟьа сара ус исҳәеит ҳахьцәажәоз, ари аџьыкақәа ҭрыжьуеит, нас еиуеиԥшым аџьыкақәа, хәыҷык ари ихаауп сҳәеит, абраҵәҟьа аԥсуа џьыка агуп ҳәа расҳәан, убри азҿлымҳара дуӡӡа арҭеит, аԥсуа џьыка рҳәеит, абри иаҭаху рҳәеит, ингредиентқәа ҳәа иҟоуп, убырҭ ҳамазар рҳәеит, иҭаҳажьуеит рҳәеит, аԥсуа абхазская џьыка ҳәа ианҵаны иҭҳажьуа ҳалагоит рҳәеит, сара иақәсыргәыӷит, абри иаҭаху зегьы сышәзаасышьҭуеит сҳәеит, нас ианҵаны убырҭ рзысышьҭырц сҭахуп, нас убри убра ианаҟарҵалак ашьҭахь, нас уигьы аԥсуаа ҳзыҳәан ҳара ҳмилаҭ шмаҷу алагьы уигь реклама ӷәӷәоуп, нас абрагьы азҿлымҳара ду аадырԥшуеит, убри афилиал абрагь аадыртырц, уи иаҳзеиҿкаар аҵыхәтәанынӡа иаҳзааӡар, уи мариоу усӡам, хәыҷык аамҭа аҭахуп, убри азауад хәыҷы абри иаҳзаартны ианаҟала, арагь 100-ҩык, 70-ҩык раҟара аус руа иҟалоит. Автандил Сурманиӡе иажәақәа рыла, ҳаԥхьаҟа Краснодар ақалақь анапхгара рхаҭарнакцәа Аҟәаҟа раара иазыԥшуп. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.